Республикала эшсе һөнәрләр буенча вакансиялар асык кала. Шугала белгечләр әзерләү буенча профессионалитет федераль программаһына киләһе елда тагы беренче колледж кушыла. Бул турыда хөкүмәттә үткән кәңәшмәдә игълан ителде. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы башкорт иритеп ябыштыру, монтажлау һәм сәнәгать итештерү колледжы директоры Рәфкат Умаргалин. Һаумыгыз Рәфкат Саматович. Шулай итеп киләһе елдан һеҙҙең колледж шулай ук профессионалитет программаһына кушыла. Нинди талаптардан сығып һайланды һеҙҙең уҡыу йорто? Беҙ быйыл конкурс игълан ителгәс, иретеп ябыштырыу һәм производство етештереү тармаҡтарына эш белгестәр әҙерләү үҙәген булдырыу программаһы менән конкурска документтарҙы бирҙек һәм еңеп сыҡтык. Ә быйылға уҡыу йылына күпме студент ҡабул иттегеҙ? Быйыл уҡыу йылына беҙ 300 студент ҡабул иттек. Бөтөн йүнәлештәр буйынса, әҙерләү йүнәлештәре буйынса. Ул 300 студент башҡа йылдар сағыштырғанда аҙмы күпме конкурс артамы? Йыл һайын беҙҙең 300 студент, быйыл тағы өҫтәмә тур буйынса 25 урын беҙгә бирҙеләр. Сентябрь айында Мәғариф һәм фән министрлығы беҙ 25 студентты ҡабул иттек инде яңы һөнәргә, ул машиналар эшләү технология һөнәренә. Был яңы өҫтәмә тағы 25 бюджет урыны була. Бюджет урыны, эйе. Һеҙҙә бары тик бюджет урыны буйынса гына уҡыйҙармы, әллә түләү ҙә бармы? Конкурс бар, иретеп ябыштырыу һөнәре буйынса һәм шуға күрә уҡырға теләүсе абитуриенттар, улар түләү нигеҙендә лә уҡырға керҙеләр. Конкурс ниндәй? Бер урынға иретеп ябыштырыу йүнәлеше буйынса 3 кеше булды бер урынға. Шулай итеп, профессионалитет программаһының уның төп талаптарының береһе һеҙ предприятиелар менән килешеү төҙөргә тейешһегеҙ. Беҙ 2 предприятие менән килешеү төҙөнөк. Ул Ремексэнергомонтаж генераль директоры Шарипов Айнур Мавлиз улы һәм Медстар конструкция генераль директоры Ефремов Андрей Геннадий улы. Улар беҙгә софинансирование буйынса документтарға ҡул ҡуйҙылар һәм ярҙам ҡулы һуҙҙылар. Был финанслау, улар һеҙгә ниндәй шарттар бына нимә эшләтә? Был финанслау федераль проектта ҡатнашыуҙың иң төп талаптарының береһе булып тора. Колледжда был финанс менән нимә эшләйһегеҙ? Был финанс менән беҙ колледжда яңы оборудование һәм ремонт эштәре башҡарасаҡбыҙ. Яғни матди техник базаһы яңыртылыр. Матди техник базаны нығытыуға ебәреләсәк. Федераль грант менән бер рәттән. Яғни профессионалитет программаһына ҡушылғас, һеҙ федераль грантты алаһығыҙ? Федераль грант алабыҙ. Беҙҙең республика бирә ремонт үткәреү аҡса һәм мына предприятиеларҙа аҡса бүләләр. Быға тиклем колледждың матди техник базаһы ниндәй ине? Быға тиклем матди база беҙҙең мастерскойҙар былай яҡшы ғына ине. Хәҙер улар заман талаптарына тура киләсәктәр. Бөтөн булған заман талаптарына. Бөтөн булған иң яҡшы, иң яңы производствола ҡулланылған, алдыңғы производство предприятиеларында ҡулланылған оборудование һатып алынасаҡ. Был бары тик һеҙгә финанстар һалыу ғына түгел, шулай бит профессионалитет программа? Профессионалитет программа ул финанстар ғына түгел, был тулыһынса уҡыу программалар үҙгәрәсәк, уҡыу практика, производство практика программалар үҙгәрәсәк. Ул мына беҙҙең предприятиелар менән берлектә беҙ уларҙы яңынан ҡабул итәсәкбеҙ. Уларҙың ихтыяждарынан сығып инде. Сөнки профессионалитеттың төп маҡсаты предприятиеларға кадрҙар әҙерләү. Һәм был 2 предприятие, әлбиттә, улар алдағы йылдарҙа тулыһынса кадрҙар менән тәьмин ителәсәк һәм уларҙың үҙ талаптарынан сығып беҙ әҙерләйәсәкбеҙ. Сөнки бында уҡыу программалары, уҡытыусыларҙы, мастерҙарҙы беҙҙең повышение квалификации үткәрәсәкбеҙ һәм тулыһынса заманса колледж буласаҡ беҙҙең яңы заман талаптарына тура килгән. Әйткәндә, бына педагог коллектив тураһында ла әйтеп китһәгеҙ ине, сөнки барыбер ҙа талаптар бар. Педагог коллективы бик көслө, уларҙың барыһында бай тәжрибә һәм улар мына был программаны әҙерләүҙә бик әүҙем бары ла ҡатнашты һәм алдағы көндә лә яңыса эшләргә әҙерҙәр.
Шул килешү төзегән предприятиеларыгыздан осталар, мастердар Әлбәттә буласак, мастердар буласак, һәм безнең дә мастердар уларда стажировка үтәсәктәр һәм бергә барып да эшләсәкбез инде. Бұл ике яққала оңай булган килешү булырга Бұл тиеш. ике яққала оңайлы булган килешү, чөнки профессионалитет программа буенча безнең студентлар эш белән тәэмин ителәсәк. Менә бұл мин әйтеп киткән ремонт энергомонтаж һәм металл конструкция улар югары эш хакы түләйләр. Безнең студентларга практика вакытында ук практика үткәндә һәм әлбәттә улар уку йортын тәмамлап, онда эшләргә мәҗбүр буласаклар. Һәм әлбәттә Бұл килешү нигеҙендә Бұл килешү нигеҙендә 3 ел эшләргә мәҗбүр буласаклар. Һәм уларга бұл предприятиеларда югары эш хакы түләлә, тулыгынса социальный пакет дип аталып үтәлә һәм башка яхшы эш шарттары яхшы бұл предприятиеларда. Һәм студентлар моннан отасаклар. Кайбер колледждарда ошо профессионалитет программаһы буенча студентларга предприятие үзе колледждан тыш тагыла айрым стипендия, өстәмә стипендия түләй. Бундай бармы? Бездә килешүдә каралган, без алда елда бұл мәсьәләне хәл итәсәкбез дип уйлыйм. Кемдәргә түләнә ул өстәмә стипендия? Бұл өстәмә стипендия менә быел без максатлы килешү буенча Өфө мотордар итештерү берекмәһе менән эшләбез. 100 студент кабул иттек. Безнең республикабызның җитәкчесе Ради Фәрит улы Хабиров максат куйды. Өфө берекмәһенә мотордар итештерү берекмәһенә белгечләр буенча колледжларга һәм безгә менә 100 урын бюджеттан без уларга яңа һөнәрләрдә лицензиялап студентларны кабул иттек. Ул менә машиналар эшләү технология буенча дефектоскопист һәм слесарь юнәлеше буенча. Без улар менән максатлы килешү төзебез һәм Өфө моторлар итештерү берекмәһе уларга стипендия түләй. Профессионалитет программаһы буенча укырга ингәндә гомумән колледжга укырга ингәндә әле 9-ны бөтеп киләләр. 9-нчы класс тамамлаган балалар безгә укырга керәләр. Һәм уларның моны һөнәр белән танышуы ничек була? Беренче курстан практика үтә башлайдармы, әллә икенче курсы беткәндән һуң? Беренче курста улар менә безнең уку остаханаларында үтәләр һәм беренче курстан һуң күп егетләр безнең предприятиеләрдә эшләп башлайлар. Чөнки безнең күп кенә зур предприятиеләр республикаларга Башнефть, Бетон һәм башка предприятиеләр улар безнең студентларны кабул итәләр практикага бик зур теләк менән. Рафкат Саматович, студентларның яшәү шартлары турында һөйләшеп үтәйек әле, чөнки бу да бик мөһим мәсьәлә. Бездә лә общежитие уже общежитие бар, әлбәттә, монда ремонт таләп ителә һәм яңа җиһазландырырга кирәк, материал техник базаны ныгытырга кирәк, яңа караваттар, мебель алырга кирәк. Без быел федераль конкурс игълан ителде. Капиталь ремонтка бездә документларны тапшырдык. Ышанычыбыз зур инде. Бу өметебез зур. Бу конкурста еңеп чыгарбыз дигән. Уңышлар теләйбез, сынапташ шулай булһын. Чөнки студент өчен яшәү шартлары мөһим. Әлбәттә, бездә булдан килгән чиклем эшләбез, ләкин бу федераль аксалар килһә бик зур ярдәм булыр һәм без яңасы заманса менә дөйм ятакты яңадан ремонтлап студентларга яхшы шартлар тудырырбыз. Студентларыгыз ничек эшкә урынлашаһың? Багаса менә профессионалитет программаһына инмәгән студентларыгыз, улар укуны тамамлагач, үзләренең һөнәр буенча эшләй инеме? Безнең студентлар бары да һөнәр буенча эшләйләр, чөнки уларга предприятиеләрдә ихтыяҗ бик зур. Һәм әйтеп киттем бит инде, моңарсалар улар шул ук ремонт энергомонтаж, металл конструкция, бетон констракшн, Башнефть, Газпром структураларындагы предприятиеләрдә эшләйләр. Ягъни әле һез килешү төзегән предприятиеләр менә электән хезмәттәшлек итәһегез килеп чыга. Электән хезмәттәшлек итә улар безнең электән хезмәттәшлек иткән предприятиеләр һәм без студентлар бик охшатулар эшләргә, чөнки практик үткән вакытта хандар менән генә әйткәндә ни өчен кәмендә 50-60 мең генә эш хакы түләйләр. Студент ала. Ул 17-18 яшьлек бала. Инде ремонт энергомонтаж мәсәлән Себердәге объектларга барып кайталар, икенче студентлар 150 мең, 300 мең аксалып кайталар һәм булар әлбәттә уларга бик зур ярдәм уларга, үзләренең гаиләләренә.
Нисек уйлайһығыҙ, бындай шарттардан һуң һеҙгә конкурстағыла артырбы? Беҙ ышанабыҙ, был профессионалитетте Алла бирһә тормошҡа ашырһаҡ, беҙҙең конкурс артыр тигән һәм колледж яңы йүнәлештәр алып, тағы ла беҙҙең республикабыҙҙың сәнәғәт предприятиеларына белгестәр әҙерләүҙә әүҙем ҡатнашасаҡ һәм кадрҙар менән тәьмин итәсәк. Мәктәптәр менән эшләйһегеҙме? Мәктәптәр менән эшләйбеҙ. Беҙҙең был проект буйынса 6 колледж һәм 2 мәктәп беҙ менән ҡул ҡуйҙылар һәм улар менән берлектә эшләйәсәкбеҙ инде. Шулай итеп, Рәфҡәт Саматович, дөйөм итеп алғанда, һеҙ студенттарға былай ҙа ҡытлыҡ кисермәгәнһегеҙ. Һеҙҙең студенттарығыҙ былай ҙа эшкә урынлашҡан шул предприятиеларға. Улай булғас, ошо профессионалитет федераль программаһына ҡушылыуҙың әһәмиәте нимәлә? Әһәмиәте был беренсенән 2 предприятие менән тулыһынса кадрҙар менән тәьмин ителәсәк һәм беҙҙең колледждың материаль-техник базаһы заманса яңыртыласаҡ. Һәм әлбиттә студенттар яңы компетенцияларға эйә булып сығасаҡтар, өйрәнеп. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә, уңыштар теләйбеҙ. Киләһе йылдан һеҙҙең колледжда профессионалитет федераль программаһына Ҡунаҡҡа килеүегеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла башҡорт иретеп йәбештереү, монтажлау һәм сәнәғәт етештереүе колледжы директоры Рәфҡәт Умарғалин булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.